Mata upu se furu fitu, o le tala le no fua I ngā Hosea le tupu Israelu, ma mea na whaia I Samaria. O le se fulu male lua o tausanga o aasa le tupu Iuta na whaia I Hosea le atali I o ele ma tupu Israelu I Samaria, I tausanga iwa. Na ia whaia fo I le amio le anga I lumo Iova, a ele I ausi amio tupu Israelu e na mua ia te ia. Wa si mai le taua ia te ia, e sale mane sale tupu asuria, wa whaato I lalo fo I Hosea ia te ia, ma wa whaitaulanga I ai. A wailo ele tupu asuria Hosea a fo vale. A wa, nana awina le sa vali ia so le tupu ai kupito, wana le avane fo I le taulanga le tupu asuria, whaapeyo le tausanga ma le tausanga. O le mele na puipui ai I ante ia le tupu asuria, ma na fusifusi I ante ia le fale puipui. O na alua ele o le tupu asuria I le nuu uma, wa alua e lava I Samaria, wa si o ai tausanga I tolu. O le ivo tausanga o Hosea na e ai Samaria le tupu asuria, wana whaatawhea ina fo Israelu I asuria, ma tu ina atu ia te ilatou I hala, mahavoli, e lata ane le vaitafe o ko sane, a toa maa ai o me tai. Na o ia mea ina uanga sala il whanaunga Israelu ia Iova lo lato watua. O le na ave na ai ate I lato wailinu ai kupito, ai lalo le limo farao le tupo ai kupito, ma ua lato mata tau ia tua ese. Wasava valifo I tua nu ese, sa tu dia Iova ilumo le whanaunga Israelu. A toa matua tupo Israelu sa lato whaia. Na whaifa lilo ele whanaunga Israelu me le tusa ia Iova lo lato watua. Na lato whaia foi mo I lato mea maurulunga I o lato a ai umma. O le pai o tangata leo a toa male a ai no fo olo. Wa lato whatuina foi mo I lato tupua, ma tupua a saira I lunga maunga maurulunga umma. Malalo la aula wolo la umma. Wa lato whaamua I mea manongi I mea maurulunga umma. Whaapea nu ese, e ua whaatawhea Iova I o lato uluma. Wa lato whaia fo I mea leanga I wha ono ai I a Iova. A wa lato au na I tupua. O le mea na whetalaima I a Iova I a te I lato. A ua tau te whaia lea mea. Wa awa ai mai lava Iova I a Israelu ato mai utele au perofeta umma. Ma tangata wa ai umma ua whape mai. I autou lili umai o autou wala leanga, ma I autou tausia upoloa inga ma usauninga. I atu sama le tulafono umana upoloa I atu wai I o autou tamaa. Na autou ina atu ai fo I a te autou, e au no le au perofeta. Au walatou le whaalungo lava. Hai peitai, walatou whaamaa ai o latou ua. Whaapeyo ua o latou tamaa. O ena le talitonu ia Iova lo latou watua. O latou tia I foia na sauninga, malana whengainga na osi mo latou tama. Ato foi mana tu la fono ne ia whetalai mai ai ate I latou. O latou mulimuli atu fo I le mea whaatau waa. O na amio whaatau waa I leo I latou. Bo whaawa o fo inu ese, na vangavanga ia I latou. Na polo ai mai ai Iova I ate I latou. Awana I whaia whaapeyo I latou. Wa latou tu ua foi polo inga uma Iova lo latou watua. Wa latou whaia foi mo I latou tupua ua mea, o tamai povi e lua. Wa latou whai foi le tupua a saira. Wa latou ifa foi au umo le langi, ma latou au auna ia paala. Wa latou whaau iane o latou watali I mo latou wafafine I le afi. Wa latou whaitonga fiti whaatau lai tu foi, ma sa ili sa whailonga. O matu atu ina atu fo I latou wa I latou. Ia whaia amio leanga I lumo Iova wha ono atu wai I a te ia. O le mele na matu atu sa Iova ia Israelu. Wa ia avese ia te I latou I ona luma. E le aise na toe. Na o le tu ai ngalavo yuta. O yuta fo ina le tausi polo inga Iova lo latou watua. Awa latou sa vavali tua Israelu na latou whaia. Ona la fo ai le Iova le whanau uma Israelu. Ma ia whapuapua ngā tia I latou.
Mana tuina fo i lātou I limo e na vete ia te I lātou. Ina se ia o, ina lafo a ina I lātou umaia. Awana ia vavai e se ina Israelu ai le aingo tāvita. Ona lātou whaia I le mo I lātou tupu Yeroboamo le atali o ne pata. Wa mimilo e se fo I Yeroboamo ia Israelu. Ne I lātou mulimuli atu ia Yehova. Na ia whaatupu ia ante I lātou le anga salatele. Na sava vali fo ile whanau ngā Israelu ia anga sala uma Yeroboamo na ia whaia. Na lātou le tea e se ai lava. Wo ina tu ese ina Yehova ia Israelu wa yona luma. E tu samala na fionga ia na au na uma. Le au profeta. O le ana whaatawhia ina Israelu wa ilo lātou nui asuria. Wo mai lava ile aso nei. O na au mai le tupu asuria o tangata mai Paperonia, makuta, maava, maamato. Ato a foi ma se whawaima. Watu I lato ia ai o Samaria o sui o le whanaunga Israelu. Wa lato whaimo I lato o Samaria ma lato no nofo I ona ai. O le amatanga no lato no nofo I le nu o lato le matata wai ia Yehova. O na wina atu ai le Yehova o le ona ia te I lato na oti e nisio I lato. O na lato tau atu ai le tupu asuria o whape atu. O no na e avea. Matuina ia ai o Samaria. Wa latou le ilo le tua le atua o le nuu. O lea, wa awina mai ai e ia o le ona ia te I latou whauta foi. Wa oti ai o latou. Awa, wa latou le ilo le tua le atua o le nuu. Ona whai atua I le o le tupu asuria ua whape mai. Ina avatu ia le tasi o le awosi taulanga na utau au mai ai le nuu. Lātou te oe no nofo ai, nā te ao atu I ante I lātou I le tua le atua o le nuu. O nā alu atua I leo le tasi o le awosi taulanga na lātou au maia mai Samaria. Wa nofo I Peteli, ma ao atu I ate I lātou I le uwinga o le matau ia Yehova. Aua tai tasi le nuu mawhai o lātou lava atua, atu uai I fale o I mea maululunga sa whai e tangata Samaria. Tai tasi le nuu mawhai ai o lātou a ai na lātou no nofo ai. Na whai e tangata Papelonia o suko peno. Na whai e fo e tangata kuta o nekala. Na whai e fo e tangata amato asima. Na whai e tangata ava o niveasa matareaka o tangata se whaiva poi. Na lātou susunu ia lātou whanau le afi mo ata meleko. Ma ana meleko o atua ia o se vaima. Na lātou māta tau ia Yehova. Ma whaifo I mo I lātou o si taulanga I mea maurulunga mai le nuu uma. Na lātou o si taulanga mo I lātou I fale o I mea maurulunga. Na lātou māta tau ia Yehova. Ai au na foi o lātou lava atua. Whapei o tu o nuu. E na whaatawhia ina I lātou na I lea mea. O lava I le aso nei o lātou o whai whapei o tu ai. Lātou te le mātatau ia Yehova. Lātou te le whai fo I whapei o lātou tu. Ma lātou sauninga, ma le tūla whono. Ma le polo a inga na polo a ima ia Yehova I le whanaunga Jakopo. Na ia whaingoa ina o Israelu. Na osi fo ia Yehova le whea inga ma I lātou. Ma na polo a ima ia te I lātou o whape mai. Aua tau te mātatau ia tua ese. Aua tau te ifo ia te I lātou. Aua tau te au na iai. Aua foi tau te osi taulanga ia te I lātou. Au Yehova, o le na aveina ae ia te outou e le nua ai kupito I le manatele, ma le a ao whaaloloa. Tau te mātatau ia te ia. Tau te ifo ia te ia. Tau te osi taulanga fo ia te ia. O sauninga fo I matu. Ma le tūla whono, ma le polo inga na ia tusi mai mo o tau. Tau te tausi iai ia whaia ia so uma. Aua fōi tau te mātatau ia tua ese. O le whenginga fōi na o sia ma o tau. Aua na ingalo le ia te o tau. Aua fōi tau te mātatau ia tua ese. Ai peitai o i ovalo o tau wa tua i o tau mātatau iai. Ona la vea I leo ia te outou limo I lato umalavo e ita mai ia te outou.
Ai le I whaalongo lava I lātou. Ai peitai, ua lātou whaia lava whapei o lātou tuai. O lea na mātata uai ia nuu ia Iova, ai au na foi a lātou tupua ua tā. O lātou whanau foi, ma whanau a lātou whanau. Whapei o na whaia o lātou tamā, e whapei o na whaia I lātou. O mai lava I le aso nei.